Сааскы чаҕылхай күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саха сахаттаабата суох биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги олус интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт. Оннотон эһиги даҕаны сатабылгытын сайыннара таарыйа бу биэриини көтүтүмэҥ. Бүгүн биһиги бу эти-сиини хайдах маннык курдук бу күөрчэх курдук креминэн харыстыырбытын, көрүнэрбитин туһунан Елена Дьяконова кэпсиэҕэ. Бу буллаҕына ото биллэн турар крем буолар уонна араас скраб туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Елена бэйэтэ олус бэйэтэ интэриэһинэй дьарыктаах эбит. Дьэ бу киһи этигэр-сиинигэр маннык курдук кремнэри хайдах оҥорорун туһунан кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн, Елена. Үтүө күнүнэн. Мин аатым Эпиккудок Лена диэн Сунтаар улууһуттан сылдьабын. Уонна бу үчүгэй баайы эккэ бистэр кремнары, арыылары, скрабтары оҥорон үөрэтэбин, атыылыыбын. Хайдах саҕаламмытай дьэ эйиэхэ бу туох төрүөт буолбутай? Хантан үөрэммиккиний? Ыллыҥ даҕаны то киһи бэйэтэ маны оҥорбот. Көрөргө боростой баай курдук дии. Онтон дьэ бэйэтэ эмиэ албастардаах эбит. Бэйэм кыра эрдэхпиттэн бу кэрэ эйгэни сөбүлүүбүн, кыргыттары, кэрэ аҥардары бэйэлэрин кэрэлэрин көрдөрөрбүн, хайыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Оннук сылдьаммын хүрбэ биир сыллаахха декретка барбытым. Уонна тугу эрэ дьарыктаныахпын наада диэн өйбөр кэлбитэ. Декрет наһаа кырдьык бу кэрэ аҥары хайыннарар аҕай диэн. Аха, киһи туохтуур аҕай эбии талаана тугаарылар. Аха, оннук олороммун интернет ситимигэр арай көрдүм. Нырыкастык маны киһи иһиэн хэптээх курдук мыылалары оҥороллор, бээлэри оҥороннор араас эккэ бистэр туох кремнэриҥин оҥороллорун көрөммүн, ваа, наһаа үчүгэй, мин эмиэ маннык үөрэниэхпин баарамын диэммин ол Питердааҥы маастарга хоруйбутум. Онно оннук үөрэммитим. Үөрэнээт сразу оҥорбутум. Ону бастаан, конечно, туох этэ, киһи билбэт булаайды, билбэт киһиэхэ хайдах косметика уопсайын оҥорбута заводка оҥоһуллар, отой нырык элбэх химическай туохтардаах, эн курдук ханыылар. Но мин косметикам туох натуральнай хастаахтар, арыыннан оҥоробун, киһи холобур сиир арыгытынан да диэ курдук оҥоробун. Ото уопсайынан киһи этигэр-сиинигэр туттуллар материаллар диир халыллаҕа дии. Бу наашыһыттаах олох хас биирдии маннык кремэ бу баттер диэн ааттааҕа эбит Баттер диэн оттон бу омуктуу аата буолар атаага арыы. Аха, арыы буолар. Аха, маннык араас аромат парфюм киһи билэр, биллиилээх парфюмнар бааллар. Онон специально били косметикаҕа диэннэр атыыланаллар. Оннугунан ыламмыт биһи холобур мастер-класс ыытабын. Уонна барытын холобур кэпсиибин, көрдөрөбүн. Бу скраб уонна крем тэн ураты өссө тугу оҥороҕутуй? Бу көрөр курдук маннык Бомбочка оҥоробун уонна мыыла оҥоробун. Мыыла бастаан с нуля оҥорор этим, отой эмиэ арыыннан, щелочь буккуйан, хайаан, ол мыылабыт хас икки неделя туран, хатан, өр баҕайы өр баҕайы натуральный мыыла аха өр баҕа оҥоһуллар. Оннук оҥорор этим. Билигин в основном били мастер-класстарга уже бэлэм основаннан оҥоробун. Дьэ бу кремы хайдах оҥорор эбиппитий? Холобура, син биир ыллыҥ даҕаны тон үөрэххэ үөрэнэн бараҥҥын састаабын билэр булаан дии ис тутулун хайдах төһө грамм буккуйаргын, тугу буккуйуохтааххын игин бартын үөрэттэҕин дии. Тугунан оҥорор эбиппитий? Састаабын кытта үөрэтэллэр ол курспутугар уонна буллаҕына бу уже бэлэмнээбитим эрдэттэн биһи арыыбыт буоллаҕына масло ши диэн арыы буолар уонна кокос кокос бары билэргит буолуо кини буоллаҕына ирдэҕинэ маннык убаҕас буолар онтон тоҥноҕуна кытаатан хаалар онтон ши диэн уже кытаанах бэйэтэ бэйэтинэн уонна бу именно кытаанах уонна бу убаҕас тугунан буккуйаммыт миксердааммыт биһиэхэ маннык крем курдук буолан тахсар оҥоробут да Оҥоро көрүөххэ. Эн оҥоро. Аха. Билбэт киһиэхэ холобура туох ыарахан курдук, но судургу боростой. Дьэ бу арыыбытын ши диэн арыыбытын ыллыбыт. Ши уонна кокос уопсайынан бээлэр эмиэ ынырык үчүгэй свойстволаахтар. Оннук бөҕө булаа дибээтэ натуральнай. Бу киһи этигэр. Били урукку кэмҥэ оттон кремнэннибит даҕаны бүтэн хаалар этибит диэби курдук билигин араас бу этэргэ диэри киһи этин-сиэнин кытта хоттор кремнэр баар буоллулар дии. Киһи хырайын эрэ буолбакка этин эмиэ көрүнүөхтээх харыстыахтаах, харыстыахтаах, увлажняйдыахтаах, хымнатыахтаах. Ону таһынан оттон бу бэйэбит даҕаны оҥоруохпутун сөп эбит диэн өйдөбүл киирэр буоллаачы. Аха, бу ол маасыла шуй били бириэмнээн кыргыттарга истэригэр били бистэһэртахтаана растяжкаттан иин көмөлөһөр аҕай. Онон уонна били туһата элбэх. Аха, туһата элбэх. Киһи илиитин өлөрдөҕүнэ ол царапинкалары түргэн хоҕустук эмтиир. Билигин бу миксербитин холбуубут. Аха, бастаан буллаҕына тохтуппут. Миксербытынан холбообокко эрэ Ээ, маны инжирдэн биэрэбит. Инжирдэн биэриэхпит. Кыратык. Аха, уонна кыракый скоростан лаатыннаран лаатыннаран хайыахпыт. Аһылык астыыр курдук, били крем для торта баабыт да. Ото киһи сиэх курдук диалог көрчөх дыгдайан наһаа үчүгэй олох сып-сымнаҕас Көрчөх курдук. Онно бу арыыбытыгар балаҕана араас блеска кутуохпутун хэп, шиннер кутуохпутун хэп, оччоҕуна эмиэ били олор сайын иин бистэргитигэр экки түнэ килэлчи. Чэрэ холбоотум. Холбоотум кырак. Аннык. Чэ холбоо. Кыратык ыһыаҕа куттанаайаҕын. Бу биир скоростка холбоотум. Аха, аха. Онто улаатыннара улаатыннара диэхпит. Сыттан хаалар эбит көрүҥ эрэ бу. Ас астыылара. Крем торт диэн Улаатыннара. Эстистээх буолуохтаахтар. Аха, улаатыннаран. Төһө мүнүүтэ буккуйабытый? Аҕыйах түргэн Олох сымыахтаах буоллаҕа дии. Аха, крем курдук буоллаҕына. Наһаа үчүгэй крем курдук буолан хаалар эбит. Аха, саһар Чэрэ. Уонна бэйэтэ даҕаны ыһыта Ой, эбит. Ой, биһиги били кыһыммытыгар эппит хатан хаалар дьибит да. Ол онно олох хотто сылдьарга туох даҕаны ааттаах кириэм буолар эбит. Бу маннык көрүҥ эрэ буолуох туох эрэ сүөгэй курдук, күөрчэх курдук буолан таҕыста. Маны өссө өҥүн даҕаны уларытыахха сөп буолуо дии. Уларытыахха сөп, аромат талан кутуохпутун сөп. Оны уже маннык баночкаҕа ылан кутун. Ээ, билим буолла дии. Аха, онно билим буолла. Холобур, аромат кутуохпутун сөп, оны ароматы меһэ билээбэт дьоннор бааллар. Онно бил аллергетиктар иин бааллар. Бу аллергетиктарга иин бартар бассар. Холобур, бу аромаппын куппаппыт, оччоҕуна уже аллергия ылыр киһи туттуон сөп. Аха. Аха. Бу кириэми холобура ыларбытыгар биһи интернет системиттэн хакастыбыт диэн курдуктар. Аха, уонна төһө өр турарый? Холобура, төһө өр кини бу маннык буккуллан баран, миксерданан баран бу бааҥкатыгар төһө кэм туруохтааҕый? Холобура, сразу туттар буоллаххытына ваннаҕытыр турар, учуобаатын маннык состояниелаах турар. Онто өр тутуох буоллаххытына лучше холодильникка уган кэһэҕит. Киһи сиир арыы баар бытта оннук курдук. Хэп срок булаҕына 3-6 ый курдук буолар. Уонна били сиир арыы өр баайы хылааска турдаҕына хайаан хаалар дибили. Ууллан хаалар. Оннук курдук буолар. Аҕырыйан хаалар. Уонна улахан туохта туоҕа. Оннук эрэ. Ваннаҕа чоба турар, киһи оннук туох тур өр баайы тутталлар кыргыттар эмиэ расхода кыпкыра. Уонна хайдах экке хоттуохтаахпыный? Холобура. Эппитиэр буоллаҕына суунан баран дуу эбэтэр Аха, суунан баран полностью хоттубаккаҕыт, просто кырдык кырдык инчэҕэй экке бистэҕит. Аха, оччоҕуна сыпа эккэр ууллан хаалар. Аха, онтон сухойдуу биһиннэххинэ били өр баайы впитывайдыыр арыы. Аха, ол иһин любой арыыны киһи кырдык инчэҕэй этигэр бистиэхтээх. Оннуттан бу тоҕо эн анаан-минээн бу парфюмнары туттаҕыный холобура Хин сыаналаах буллаҕа дии, көннөрү ароматизатор буолбатах. Эмиэ мээнэ парфюм буотах араас били. биллэр, эдэр кыргыттар билэр, сыаналаах парфюмнар эмиэ бааллар манна. Холобура, хас биирдии кыыс Сөбүлүүр. Сөбүлүүр элбэх ароматыны хатын баара буоллаххытына, олор маннык кэлэн оҥостуоххутун сөп. Уонна боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Бэйэм оччоҕуна духуубун иин кутуохпун сөп диэ. Хоох бэйэҥ ото маннык уже бэлэм баар буоллаҕына, буоннык отдушка аромат Арыытына. баар буоллаҕына, бу була уже били парфюм курдук буолбат, концентрат диэн буолар арыы туох насыщенный хаус быта. Аха, манна куттаххына ровно эн парфюмун курдук буолан тахсар. Уонна таҥаска игин иҥэн хаалара буолуо дии, үчүгэй баасыттаах өр кэмҥэ сылдьара буолуо. Аха, уонна эмиэ били парфюмта тутулуктаах, холобур күүстээх ыттаахтар өр хол сылдьалар, күнү бистэҕин оннук сылдьаллар. Духи да наадата суох холобура маны бистэн бараҥҥыт. Онтон туохтар Сорохтор эмиэ маннык легкие ханнаҕа сыттаахтар баалар, олор эмиэ күн аҥаара сылдьаллар. Ото оҕоҕо ин төһө табыгастааҕый холобура? Оҕоҕо аха уже үс хаастартан туттуохха сөп. Уонна били маннык массажтыыр, оҕону массажтыырын батта атаҕын, тилэҕин, онно маннык киһи маннык илиитигэр туохтаан ититэн баран иһэриэр эмиэ олус үчүгэй. Ото Еленаэн бэйэҥ туох идэлээххиний холобура бу итиэттиҥ дии декрет кэмигэр бу интэриэһис үөскээн дьарыктаммытым диэн. Онтон ол иннинэ дьэ бэйэҥ тугу үлэлии-хамныы сылдьыбыккыный? Мин СФУга ФТИ диэн үөрэҕи бүтэрбитим. Аны ФТИ диэн иһиттэхтэр сразу били той физика, туох курдук саныылар, но миэнэ наһаа үчүгэй творческай үөрэх этэ эмиэ. Араас уруһуйдуур этибит, араас дизайн толкуйдуур этибит, ювелир аграрщик үөрэхтээхпин. Ону декрет иннинэ Apple-га үлэлии сылдьыбытым. Эмиэ араас Ювелирная компания. Биллэр ювелирная компания үлэлии сылдьыбытым. Эмиэ чобай онно туох толкуйдуур этибит араас украшениялары, ытарҕалары, биһилэхтэри Билигин кыра оҕолооххун үчүгэй. Аха, билигин икки оҕолоохпун, кыра оҕолор биирим кыракый. Аха, атын уже улааппыта. Улааттан. Аха. Ото үлэҕэр төннүөххүн баҕарбаккын да? Атын маннык оҕолорбор чугас сылдьарым, маннык босхо бириэмэлээх сылдьарым быдан ордук курдук. Аха, уонна доходум даҕаны иһин биир оннук курдук. Аха, ону холобура элбэх маама инник декрекка олорор, Оҕотугар чугас буолан дьиэтигэр чугас чугас буолуон баҕарар буоллаҕына уонна эбии дохуот кыргыттар оҥостуохтарын баҕар буоллахтара мин манныкка бу 5 сыл тухары үөрэппит, билбит опыппын кытта үллэстиэхпит сөп. Аха, ону сотору үөрэҕим алыныахтаах. Сөп. Онон бу аллараа көстөр нүөмэрбитигэр эһиги бэйэҕит Еленаҕа ыйытыыларгытын, бу мастер-класска хайдах ыдьыаххытын сөбүн туһунан ыйытыаххытын сөп. Манна нүөмэрин ыытыахпыт, Елена киэнин сөп. Уонна ото дьэ бу креми көрдүбүт, үөрэттибит. Онтон ити скраб диэн баар дии. Скраб үксэнэн киһи этигэр туох туһалааҕый? Скраб киһи этин ыраастыыр, холобура били били гель мыыла хуунаргар буллаҕына просто туохтуур эрэ хэп онтон скраб буллаҕына полностью киһи этин отшелушуйдур диэн буолана ыраастыыр өлбүт килиэккэлэргии нигин бартын сууйан таһаарар булаадьы ой наша таах оло аромат бөҕөтө буолан олоробут Туох скраб булаҕына билигин мастер-класстарга именно анаан булаҕына икки араастаахпын. Кокосовай бу бар уонна бу маннык кофе бар. Аха, аны биһи булаҕына эмиэ оҥорон көрдөрүөхпүт. Чэрэ оҥорон көрдөрүөххэ. Уопсай өйдөбүлүн оттон көрөн кэбиһиэххэ буллаа дии. Биһиэхэ холобура тугун от ити кофе иһэр дьоннор туохтаах диэбили маннык Автом машинка. Хаалан хаалар тобоҕо хаалан хаалар дии. Ол онон туттуохтарын сөптөөх. Онон буллаҕына отон бэйэҥ биирдэ нараас тутар буоллахына оҥостуоххун сөп, но ол били оннук кофелар сытыйан хаалалар түргэн маайдык. Били уже инчэйбит, туттуллубут буоланнар, ол иһин уже бэлэм маннык кофены атыылаһабын мин уонна оннугунан оҥоробун. Кокоспут эмиэ оннук, киһи иһиир кокоһа. Кыра соҕуһу көтөрүөххэ дии. Ити эмиэ кокос. Бу кокос кофе. Ханныгын оҥороххун баран? Кофетын буоллун. Аха. Бу буоллаҕына миэхэ маннык основалаахпын уже билем. Бу атын да? Бу атын был. Бааттыртан атын. Атын аха бу уже скраб киэнэ основа для скраба диэн буолар. Ону буоллаҕына бу хайыр били араас скрабтар бааллар дии. Крем курдуктар бааллар, сухойдар бааллар дии. Бу буола именно кини тохтур крем курдук гынар. Аха, кыратык крем хоус гынар. Ача бу арый даҕаны кремнээх скраб диэн буолар да? Хымнатар. Аха, бу бу банды курдук буолар. Онно били вообще туох курдук рассыпчатай бу. Холобур бу рассыпчатай ити. Аха. Маннык омос көрдөххүнэ саахар курдук буолар. Саахарынан аһаанатылар. Э саахарынан да. Аха. Ти баарды көрдүгүт саахарынан. Тоҕо саахар тутталлар эбитий? Аха, араас тугу тутталлар дьигинэ. Туус да тутталлар, косточки, абрикоса, персика эмиэ тутталлар, измельчайдаан бараннар. Но хаамай киһи этигэр бассар саахар буолар. Туус, ол косточки туохтара били чувствительный кожаҕа иҥин бассыбат аха киһи этигэр. Аны бу Оны мин ханаабар өссө араарыахха хөп буолуо дии. Холобура сымнаҕас өттүгэр саахары туттуохха хөп буолуо. Холобура тилэххэ арыы кытаана хоҕус буоллаа дии. Тилэххэ бу маннык туох диэн буоларый? Тоҥоноххо пусто бассыан хөп ханаабар. Аха. Атын хорохтор тууһу именно хөбүлүүллэр эмиэ. Аха, ону ол Холор киһи хымнаҕас эттээх буолла лучше сахарынан ону били тохтугун үксүн сахарынан оҥотторобун. Бу аҥардас ытыттан даҕаны эн туохуйуунуларын болу оҥоро олороҥҥун. Дии. Уонна холобура киһи бырааһынньыкпыт да элбэҕэ биирдэ үөрэнэн баран бэйэҥ чугас дьоҥҥор, дьүөгэлэргэр бу мин бэйэм оҥорбут кэриимим наһаа үчүгэй буолуо дии. Ким диэн баар Ааттыгын холобура бэйэҥ сөбүлээбит ааккынан. Бу эн холобура бу бэйэҥ оҥорбут аатын буллаачы толкуйдаабыт аатын. Уларыйыахтаах. Бу билигин саахарбытын кутабыт. Хонтаар хөөгөйүн курдук. Хонтаар хөөгөйүн. Аха бу уулларбыт биһиги маннык убаҕас буолар. Эмиэ туох курдук. Бу хас градуска уулларабыный төһө мүнүүтэ? Это төһө элбэҕи куппуппуттан көрөн тураммын ха. Онно маны Кыра улаана кылгас кэм дии. Саахарбытын кутабыт. Элбэх олус баранар. Аха, маннык курдук кутабыт. Онно буккуйабыт. Буккуйаҕыт? Аха, буккуйу. Бу буоллаҕына анныгар хаалан хаалар һэп, онно киһи күүскэ-күүскэ буккуйан онно хайаннаада. Аха. Түргэнник да онно. Биир кэлим буолуор диэри да. Аха. Уонна эбии арыы кутуохпут. Бу маннык кокосовай арыы уже тоҥон сылдьар холобура бу. Аны уулларан бараммыт эмиэ кутуохпутун һэп. Биһи буоллаҕына тохтон кутуохпут. Бу бааттарбыт астаатабыттар. Аха, кыракый мына хаалла. Онтон эбии Бу хомук курдук буолан хаалар эбит. Быраҕыллыбат. Бу маны туох Россияйдаан берини. Көрөрө олуктаах кини. Бу холобура комочек буолан хаалар интан аны буллаҕына маннык. Инчирден биэрэбит. Туохтаан биэрэхпит. Онно билигин кофебытын кутуохпут. Эмиэ араас сытыы кытта хайыахпытын сөп. Аны кофены кытта үксүн били фруктовайдары иҥин кутааччылар. Или бэйэтинэн же хааллараллар. Бэйэҥ туттаҕын аҕай буллаа дии. Аха, бу үөрэниэхпиттэн эппэр именно манныгын эрыттым. Оны били бэйэм этим сухой баҕайы. Аны билигин кыһын иин батарыяларга, туохтарга ынырык абырыыр киһи этигэр. Биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит ыйыппыттар мастер-класска биирдиилээн үөрэтэҕин дуу, эбэтэр тус-туспа үөрэтэҕин дуу диэбиттэр. Группанан да бар, оҕотохтуу да бар. Көрүҥүн ыйыппыттар быһылаах скраб дуу? Аа, иккиэннэрин тэҥҥэ. Ээ, ити баар, иккиэннэрин тэҥҥэ үөрэнэн Сразу оҥоробут. Онно дьэ туох баар кистэлэҥэ кэпсиигин буллаа дии. Кистэлэҥэ элбэх буо. Туохха Хантан тугу диэн холобура. Хантан туохха туһалааҕын, хайдаҕын бу маннык туохтук кэпсиибин. Онтон үөрэтэрбэр уже ол хантан ылыахха хэбин, хантан именно заказтыырбын, ыларбын барытын. Туохпун барытын кэпсиибин. Ото дьэ холобура народнай медицина инэ этэр дьыбат да киһи ас тобоҕун иин холобура те араас абрикосов абрикос уҥуохтара да буоллун ону инжиритэн иин бараннар үчүгэй баатыка эмиэ маннык скраб оҥостоллор эбит дии ону эн төһө сөпсөһөҕүнүй холобура ити холобура кофе тобоҕун туттуһатаама иин диэн эттиҥ дии аха ол курдук Атын хайдах туобуттан холобура ол киһи оннук иккиһин туттаргар куһаҕаннык дьайыан сөп дьайбат буоллаҕына аһаа туттуохха сөп холобура ол косточка куһаҕаннык дьайбат буоллаҕа дии онтон кофены уже ол туттуллубуту бэйэҥ сразу туттар буоллаххына оҥостуоххун сөп онтон уже атыыга туохха уже элбэх туохха дьиэҕэ туттуохха сөп диэн дьиэҕэ туттуохха сөп Уонна дьиэҕитигэр эмиэ манна холобур скраб оҥостуоххутун сөп ник саахарынан эбии арыы кутуоххутун сөп холобур оливковай подсолнечный ити дьиэҕэ барытыгар баар арыынан оннук эбии куттаҥыт уонна бу туох основа оннутугар холобур гель для душа кыратык кутаҥҥыт эмиэ оннук буккуйаҥыт дьиэҕитигэр ыксаатаххытына оҥостуоххутун сөп. Дьэ бу иһин биир кэлим буолла быһылаах манна сэбии тугары арыы кутан буккуйан биэрэбит. Бу эбии арыы туохтуур. Били эмиэ скрабтар туохтаахтар. Бу биһи буоллаҕына арыыны кытта основу буккуйабыт, оччоҕуна бу маннык буолан тахсар сөп. Онтон сорохтор буолаа полностью арыынан оҥороллор, либо полностью били крем курдук, э, гель курдук, желе курдук маннык туоҕунан оҥороллор. Аха. Эмиэ арааһа элбэх. Үөрэттэххэ билиэххэ. Оҕоттон харыстыахха наада эбит дии. Минньигэ саахар диин көрчэх иин диэн сөп. Кыра кыыһым бастаан ааҕылар бу кыра дии аны мыылалары маннык туоҕуна иҥин оҥорор малина киһи маннык сиэн кур пирожное курдук аны аймахтарым иин кэлэһэ дьоно пирожное диэн ытыран иин көрбүт Ити хаартыскаҕа көрбүппүт, көрбүккүт буолуо, онно кырдьык били хакалаат, кэмпиэт курдук оҥорор. Аны оҕо уже ыйытар. Бу точно мыла буотахтаа ыйытар. Эмиэ аромат холобура эмиэ кутуохпут Бу холобура эмиэ туспа анаан-минээн сыттар буллаҕа дии. Бу эмиэ арыылар да. Хоох инник концентрат буолар, манна убаҕас уу курдук. Дьэ саамай манта ханныга ордугуй? Көрүөххэ Наһыттаан көрүөххэ. Таан көрүөххэ наада эбит. Онтон бу арыы да? Аһок барыта бу аромат. Өссө да элбэх бар. Бу Ой, наһаа шөттаахтар. Бу холобура манго скин диэн бэйэ эмиэ популярный. Аха. Мангаһыта. Миттен кутан биэрэххинэ 2-3 каплета кутан биэр. Олох кыраны кутабын дии. Бу скраб кыраны кутабыт, онтон бу туохха масло арыыбытыгар элбэҕи кутабыт. Бук биир түстэ. Дэ. Аны бу туох эмиэ баар бакара диэн. Олох. Туохтара. Хыаналаах парфюм. Хыаналаах парфюм. Ыттара бааллар. Биһи буллаана минньигэс фруктаһатын таллыбыт. Ник буккуйан боже кутоппутун баночкабытыгар. Наһаа үчүгэй сып-сымнаҕас буолара буолуо дии. Бу кэнниттэн холобура иккин ииҥҥин хотумнаххына. Отон бу маннык кириэми сирэйгэ оһоттуохха сөптөө. Сирэйгэ диэн атын туохтар бу арыы туох арыы булаа дии аны жирнай хаус буолуоҕа сырайга аһа эккэ бассар маннык киһитигэр онтон сырайга не рекомендуем Скраб эмиэ иһэригэр бистибэккин. Любой скрабы для лица диэн эмиэ хлоратылыылар оннугу лучше не надо. Дьэрэ, көрөрө сөпкө оҥордум дуу? Бу була түгэҕэр маннык эмиэ хаалан хаалар. Аха, ону эмиэ маннык үчүгэй буккуйан биэриэххин аһа. Онно ылан холобура кутан кээһэбит. Бу холобура кофебутун аайы хоҕуһу куттахпытына бу маннык курдук буолар. Онто элбэх хоҕуһу куттахпытына эмиэ харааран биэрэр. Эмиэ бэйэҕит көрүөххүтүн сөп. Ой. Бу олох өйбөр даҕаны оҕустарын көрбөтөҕүм маннык кириэм уонна скраб бэйэм оҥоруом диэммин олох барта били кырдьык расчеттаммыт киһи этигэр сөптөөх буллаҕа дии туктаҕына туга суох урутта суох хобуот да оҥорбута да эн оҥорбутуҥ да биир. Ити завод оҥороро үксүн били араас онуманы эбэллэр, химическэй туохтары, пафтары, сылыстары, били өр һырыттын диэннэр, били холор хас да сыл сылдьар буллаҕа дьи. Көрүөххэ. Бу наһаа үчүгэй бүгүн биһиги өссө биир саҥа интэриэһинэй хайысханы биллибит. Маннык крем да оҥордубут уонна скраб да оҥордубут. Күннэтэ эһиэхэ туһалаах сүбэлэри биэрэбит. Онон саха сатаабата суох биэриини көтүтүмэҥ. Елена эйиэхэ махтал буоллун. Биһиэхэ олус үчүгэй сүбэни көрдөрбүккэр. Өссө даҕаны инникитин эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын, өссө даҕаны үлэҥ кэҥии турдун. Уонна наһаа сыттаах биһиги манна хаалан салгыы өссө кэпсэтиэхпит. Бииргэ буолбуккутугар махтал, көтүтүмэҥ, күн ахсын уону 15 ааһыта. Көрсүөххэ диэри.